You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Oh. You are a mumu man. Oh God. Now, even road to go to Ake no dey. You want to please others and displease us and displease yourself. Now they never leave you. They have left you behind. Collect your water. Fine. Iwiri, landlord. Iwiri, wetin dey talk? Iwiri, wetin you dey come dey find for this place? You dey craze. Eh? I don waka dey go waka find you for house. Say make I come piss. Na this place you come dey, you dey craze. Landlord, I say give me small time now. We'll give you house rent now. Now give me small time. Give me small time for what? Where my house rent dey, Iwiri? I no go fit wait. Bring my house rent in place na place. You dey come hide for this backyard. You dey craze. Hey, Iwiri, Iwiri, wetin dey for your hand? Wetin be that? Landlord, landlord, na hot beans dey here. What? Hot beans. So you never pay my house rent, you dey come dey chop hot beans for backyard, dey hide for uncompleted. Eh? Make I see that waterproof. Na so you dey do. Bring am come. Landlord, landlord, this Make I, come on, make I see. This man. Landlord, no, landlord, no be. Wetin you dey talk? Landlord, no chop that beans o. Landlord, no chop that. Landlord, no chop that beans o. No chop which beans? No chop which beans? Wetin dey smell for that place? Let me throw away something. Landlord, no chop that beans, landlord. Other time dem when we dey waka dey do this thing, you think say we dey. Landlord, no, no. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Hey! Like 70 years old man o. 70 years old man. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Chief Officer. Oh, thank God. Then you passed out for over 6 hours. We are trying to revive you. Oh, we are very sorry. So you have to eat so that you can take your medications, okay? This man. Just hold on. Where is that takeaway? Take away. Take away. Take away. No take away. No, no take away. No take away. No Chief Officer, just eat. No take away. What? Chief Officer. Chief Officer. Chief Officer. It's finished.